Адӕймаг куы райгуыры, уӕд йӕ цардвӕндаг бӕрӕг вӕййы, Стыр Хуыцау ын ӕй сныв кӕны. Фӕлӕ адӕм йӕхӕдӕг нӕ зоны, цы фӕндӕгтыл ацӕудзӕн дӕ царды мидӕг, уый. Институт куы фӕдӕн Сӕвӕзӕхъӕуы историон факультет 1956 азы, уӕд ардӕм ссыдтӕн, мӕ фӕндыди, цӕмӕй зонадон куыстыл мӕхи бафтауын ӕви мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цыдис. Афтӕмӕй кусгӕ-кусгӕ чысылгай педагогон институтмӕ дӕр схаудтӕн кусынмӕ, уым фыццаг декан уыдтӕн, стӕй ректорӕй. Ӕмӕ иу рӕстӕджы афтӕ ссыди, 1993 азы. Афтӕ хӕстӕ тӕккӕ цырын куы уыди, уӕд афтӕ ссыди, цыма хистӕр чи уыди республикӕйӕн, Уӕллаг Советы сӕрдар Хъуылымбегты Торез уый отставкӕйы ацыди. Йемӕ мах депутаттӕ уыдыстӕм, ӕрмӕст депутаттӕй мӕ равзӕрстой институтӕй. Ӕмӕ хъуыды кодтам, кӕй равзарӕм нӕуӕг сӕрдарӕй. Уый размӕ дӕр ма мын иу чидӕртӕ бамбарын кодта, нӕ, дам, дӕ фӕнды, дам, куайдзаг, ӕндӕр мӕ иу дзурын дӕр никӕй уагътон. Ректорӕй куыстон уыцы рӕстӕджы. Фӕлӕ ахӕм кризисы бон куы рцыдис, уыцы нӕуӕдзӕртыккӕгӕм азы 18 сентябры уыди Гъӕлдӕн, уӕд нын загътой, Торез нӕ ныууагъта, уӕхицӕн дам разорут хицау, дам, ардыгӕй фӕстӕмӕ нал кусдзынӕн ӕмӕ мӕн дӕр барвыстой делегаттӕ иу ӕртӕ, зӕгъӕм, балӕгъстӕ кӕнӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕуа кусынмӕ. Мӕн афтӕ уӕсхицӕн дам, уӕрӕстӕг дам, дзӕгъӕлы ма сафут. Асмӕ дам, хицӕн равзарут хистӕрмӕ дам, кусут, ӕз дам уырдӕм нал баздӕхдзынӕн. Йе мах дӕр загътам, зӕгъгӕ, цӕй ахъуыды кӕнӕм. Ӕртӕмбӕлӕсты адӕм сессиямӕ. Мӕ дам дыууӕ сахатмӕ апырхӕм, мӕ дыууӕ сахатмӕ ахъуыды кӕнӕм, куыд равзарӕм, мӕ дам дыууӕ сахаты дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Йе дыууӕ сахатӕн куы ӕртӕмбӕлысты, уӕд депутат уыди Челӕхсаты Хъазбег ӕмӕ афтӕ, мӕ дам ис ацы хъуыды, мӕнӕ канд мӕхи хъуыды нӕ, фӕлӕ кӕд ӕмбӕлттимӕ кӕйдӕртимӕ, цӕмӕй, дам, равзарӕм, мӕ мӕ мыггаг загъта. Én сыстадтӕн ӕмӕ загътон, зӕгъын, цӕхгӕр нӕ загътон, зӕгъын, мӕнӕн ис уӕлейӕ куыст, ректорӕй куыстон бирӕ фыдӕбонимӕ, зӕгъын, ардӕм не сразы уыдзынӕн. Фӕлӕ афтӕ уыдис, уӕд дам, зӕгъӕм, дам, сразы дам мемӕ, мӕ зал уыди йӕ тӕккӕ заводӕмӕ. Уӕд ӕрмӕст депутаттӕ нӕ, фӕлӕ алчидӕр цыдис, иуылдӕр сессиямӕ. Мӕ залы хъуысти нӕ, кӕй фӕнды ме равзарӕнмӕ, уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр сӕ къухтыл схӕцыдысты мӕ, афтӕмӕй схицау дӕн ӕнӕнхъӕлӕджы. Не зыдтон уымӕ гӕсгӕ. Фӕндгӕ та мӕ уымӕн нӕ кодта. Мӕ тӕрсгӕ нӕ кодтон куыстӕй, фӕлӕ тӕрсгӕ дӕр кодтон уымӕй, мӕ республикӕ уыди тыхджын бӕллӕх уавӕры. Номедтӕмӕ дзы ницы уыди. Хӕст уыди йӕ тӕккӕ сӕрӕны. Нӕуӕдз фыццӕгӕм, нӕуӕдз дыккӕгӕм аз йӕ тӕккӕ сӕрӕн куыд йӕ ныппырх сты бӕстӕ иуылдӕр. Йӕ совхозтӕ, колхозтӕ фехӕлдысты, фос дӕр никуал баззади, завод, фабрикӕ ницыуал куыста. Мӕ уымӕн нӕ куымдтон ӕмӕ йӕ зыдтон, зӕгъын, куы не сфӕразон ацы хъуыддаг, мӕ худинӕгтӕ мӕ сӕрмӕ нӕ хастон. Фӕлӕ мӕ куы равзӕрстой, ӕцӕг гӕнӕн нал уыдис. Гӕнӕн нал уыдис ӕмӕ майрӕмбон бон уыди, дыууӕ боны фӕхъуыды кодтон. Фыццаг мӕ фӕндыди, зӕгъын, ныууадзон искуыдӕр, фӕцӕуын, кӕд искуыдӕр бар-нӕбары ам куы нал уон, куы бар-нӕбары сӕхицӕн ӕндӕр хистӕр равзарой мӕ бӕсты. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй ахъуыды кодтон, зӕгъын, афтӕ ӕрхаттыстӕм хуызонӕй, уый размӕ дӕр ма исчи мӕ хъусы бал кодтой ахӕм ныхӕстӕ. Уӕд афтӕ куы бамбарой, мӕнӕ фӕтарсти ма алыгъди. Ахӕм критикон рӕстӕг уыдис ӕмӕ уыцы рӕстӕджы кӕд лӕг дӕ, кӕд патриот дӕ, кӕд адӕмон уӕд йӕ фарсмӕ лӕу, дӕ бон цы у бакус. Мӕ зӕгъын, суай, уӕд баззадтӕн ӕмӕ райдыдтам кусын. Ахӕстон дӕр пырх уыди, судзинты дӕр нӕ уыди. Йе исчи ӕвзӕрдзинад куы сарӕзтаис, уӕд ыл гӕнӕн бакӕнӕн милицӕмӕ мӕнӕ уым иу нравоучениетӕ цыдӕртӕ бакастыс мӕ рауагътой, кӕмӕ бакодтай, кӕмидӕр дзы нӕ уыди. Ахӕстон пырх уыди иуылдӕр. Ӕмӕ ахӕм уыди, уырыссаг ӕвзаг уыди беспредел. Кӕй куыд фӕндыди, афтӕ арӕзтам. Ерын Куы райдыдтон кусын, ӕз загътон, зӕгъ, фыццаг уал ахӕм ӕхсӕнады мидӕг гыццыл порядок куы нӕ ӕрӕвӕрӕм, ӕгъдауджын куы нӕ уа кӕнӕ ӕндӕр, уӕд цыфӕнды дӕ куыстытӕ ӕппындӕр ницы ацӕудзӕнис. Валери рухсагад кӕмдӕриддӕр и, уыцы сыгъдӕг курдзадӕмӕг хуыбылтӕ. Уымӕ фӕдзырдтон, мӕн афтӕ зӕгъын, цы уый бакӕнӕм, куыд бакӕнӕм, зӕгъын. Ӕмӕ баныхас кодтам, кӕйдӕр ссардта иу прораб Козатӕ уыди, йӕ ном мӕ ферох и. Ӕви ӕртӕ ӕртӕмбӕлыстӕм. Валери афтӕ гыццыл дам мӕм фӕкӕсдзӕн Хуыцауы хъуыддагӕй. Ӕмӕ къуырисӕры мӕ куыст райдыдтон, мӕ кабинетмӕ нӕ бацыдтӕн, цы бынатмӕ мын бӕлдиуырдӕм, фӕлӕ иумӕ райсом раджы ассагъатыл арацыдысты, иумӕ мӕ ахӕстоны бынатмӕ ныццыдыстӕм, ахӕстоны хӕдзармӕ. Баныхас кодтам уыцы прорабимӕ, виппайды ӕрӕвналджыны кусын, цӕмӕй йӕ гыццыл сремонт кӕнӕм, ӕркӕна йӕ бынатмӕ иуылдӕр. Стӕй уырдыгӕй та ацыдыстӕм суды хӕдзармӕ, уартӕ ӕртындӕс коммуналон мидӕгӕй, уый дӕр уыди пырхӕтӕ иуылдӕр. Ӕмӕ дыууӕты дӕр йӕхимӕ райста. Дыууӕ дӕр йӕхимӕ райста, уымӕн ӕмӕ уыцы гыццыл дзы фӕтк куы нӕ ӕрӕвӕрдтаис, адӕттӕн гыццыл сӕнӕх куы нӕ ӕркъуырдтаис, уӕд дӕ куыстӕн ӕппындӕр ницы ахадындзинад уыди, афтӕмӕй. Алы къуырисӕры дӕр-иу тымбыл кодтон стыр совет, алы къуырисӕры дӕр сахатыл. Уыдон миротворческитӕ, прокуратура, милицӕ иуылдӕр ӕртымбыл кодтон мӕ-иу уавӕр чи уыди, иу аскъуыддзаг кодтам, уынаффӕ кодтам, куыд уыдзы кӕнӕ дӕр ӕмӕ афтӕ къуырийӕ-къуыримӕ, бонӕй-бонӕй хуыздӕр чысылгай-чысылгаймӕ, афтӕ иумиаг тыххӕй гыццыл внутренний порядок правоохранительных органов куыд фӕзур, афтӕ сӕвӕрдтам ӕмӕ гыццыл фӕхуыздӕр сты. Нетагон хъуыддаг дӕр скъуыддзаг нӕ уыди. Ауыцы хӕст уыди бирӕ стайф стӕм азы райдыдта, афтӕ тохтӕ кӕрӕдзимӕ стайф арӕзта ӕмӕ ноджы фӕтынгдӕр и. Нӕуӕдзӕм азы ноджы тыхджындӕр, нӕуӕдз фыццаг, нӕуӕдз дыккӕгӕм аз та ноджы тыхджындӕр йӕ фӕлыгъдысты почти адӕм ардыгӕй иуылдӕр лыгъдысты. Махас хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын хъуыди. Мӕ уӕдмӕ цыди бирӕ зиӕнттӕ, бирӕ адӕмы фесӕфтам, ӕндӕртӕ. Мӕ ацы хъуыддагыл дӕр сабыр кӕнын хъуыди иуылдӕр. Ме сфӕнды фӕкӕнай кӕнӕ ӕндӕр хъуыдыстӕм афтӕ бадзырдтӕ, кӕрӕдзимӕ хъуамӕ фембӕлы дыууӕ фарсы дӕр. Ӕндӕрӕй кӕнӕ кӕимӕ дзурыс? Чи дӕ дӕ ныхмӕ чи цӕуы, уимӕ куы нӕ дзурат, хъуыддагмӕ хъуыддаг кӕмӕн йӕхимӕ фӕнды дзур, фӕнды ма. Мӕн хаусы переговорный процесс чи уыди, тӕнгзӕн тайнӕн райдыдта сыстӕ. Фыццаг куы фӕхуыдтам мӕнӕ ОБСЕ хуыдтой, йӕ Организация по безопасности народов, хауи уыди уыцы ОБСЕ уыдис нӕ хицау. Мӕ уыдон дӕр архайдтой, цӕмӕй мах Гуырдзыстонимӕ ӕрбадӕм иу фынгылмӕ, баныхас кӕнӕм нӕ хъуыддӕгтыл. Фӕндыди сӕ, цӕмӕй ӕртымбыл уыдаиккам махмӕ, уӕртӕ Дзӕуӕджыхъӕуы. Гуырдзиӕгтӕй делегаци, мах делегаци ӕмӕ уырыссӕгтӕ иумӕ. Ӕмӕ куы бакастаис адӕмы, адӕмӕн сӕ фылдӕр ссыдысты сауты, ӕмӕ иуылдӕр искӕимӕ Гуырдзыстонимӕ ныхас скӕнӕм, уый дӕр зӕгъын дӕр уый тыхджын зын. Фӕлӕ тыххӕй-фыдӕй фыццаг хатт ӕрбадтыстӕм, афтӕмӕй чысылгай-чысылгай райдыдтам кусын, змӕлын. Уыцы смешанная контрольная комиссия хуыдтой мӕ Уӕрӕсе, Гуырдзыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстон. Махуӕттӕм цыппӕрӕм уыди Хуссар Ирыстоны минӕвармӕ, бадгӕ кодта, фӕлӕ йын хъӕлӕсы бар нӕ уыди. Йемӕ йӕ куы райдыдтам кусынӕн, сыстадыстӕм ӕмӕ цыппӕрӕм чи у Хуссар Ирыстон, уымӕн дӕр Уӕрӕсе ӕддагон хъуыддӕгты министрадимӕ баныхас кодтам, иуылдӕр уыдон дӕр нӕ фӕкастысты ӕмӕ ӕусы СКК стала уже четырехсторонним. Южная Осетия тоже получила решающее слово при решении этих вопросов. Мӕ хӕумӕ дӕр уыдис дӕныстаринаг. Хафтӕм чысылгай чысылгай ӕртӕмбӕлыстӕм. Мӕ 1996 азы ӕхсӕрдӕсӕм майы ныффыстам Мӕскуыйы меморандум. Уый уыди фыццаг стыр къахдзӕф, цӕмӕй гыццыл ӕрсабыр не хсӕн иуылдӕр. Фыст ӕрцыди Ельцин уыди уӕд хистӕр Кремлы. Ардыгӕй дӕр ацыдтӕн делегацийӕ уыцы меморандумы текст рагацау бацӕттӕ кодтам. Мӕ уӕд ӕрфыст уыди уыцы меморандум, кӕцымӕ гӕсгӕ хъуамӕ сабыр ӕрцӕуа хӕст ма уа дарддӕр кӕрӕдзи ныхмӕ тох, ӕрмӕст ахӕм ныхӕстӕм гӕсгӕ, переговормӕ гӕсгӕ нӕ хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг кӕнӕм хӕуи бындур. Мӕ усы меморандумӕн уыдис стыр нысаниуӕгад дӕр, уыдгӕ фӕстӕмӕ фӕсабыр стӕм. Уым хистӕр уыди уыцы рӕстӕджы Шеварднадзе. Ебӕйӕт куы баныхас кодтам уыцы ран Шеварднадзеимӕ, иуылдӕр уӕд уыцы бон Галазты Хсарбег та Цӕгат Ирыстоны республикӕйы хистӕр уыди. Мӕнӕн уый сӕ посольство кӕм уыди, уымӕ, уым сын ис представительство, сӕ Мӕскуыйы. Мӕнӕ уырдӕм ӕртӕмбыл кодта иуылдӕр Шеварднадзе дӕр, Примаковы дӕр, ӕндӕр ӕппӕт адӕм ӕрцыдысты. Уыцы меморандумыл къух чи фыста, чи чисто уыдон иуылдӕр Ельцинӕй дарддӕр, иуылдӕр уырдӕм бӕллыстӕм. Ну, евӕд баныхас кодтам, зӕгъгӕ, хӕрдгӕ фӕстӕмӕ хӕст нал, фӕлӕ хъуамӕ ныхасӕй нӕхи сед кӕнӕм. Ӕмӕ баныхас кодтам, я что фыццаг фембӕлд, цӕмӕй ӕз Шеварднадзеимӕ фембӕлдтытӕ кӕнон цалдӕр хатты. Ӕмӕ аныхас кодтам, что ай уыди маймӕ, ӕмӕ августы хъуамӕ фембӕлӕм Дзӕуӕджыхъӕуы Шеварднадзеимӕ. Ӕмӕ уый уыди фыццаг фембӕлд августы 96-ӕм азы. Дыккаг фембӕлд та сарӕзта мӕнӕ Дзауы, нӕхимӕ уже фыццаг хатт йог рывӕны кодтон адӕммӕ. Гуырдзыстоны адӕм тыхджындзӕн цыдысты, тарстысты масылысо кӕндӕр, фӕлӕ Дзауы уыди дзӕбӕх фембӕлд. Ӕртыккаг фембӕлд та мын Шеварднадзеимӕ уыди Бурзоны. Ӕмӕ хъӕумӕ гӕсгӕ райдыдтой ахӕм переговорный процесс, куы-иу махмӕ цыдысты, куы иннӕрдӕм. Нӕ позицитӕ уыдысты, кӕрӕдзи не мбӕлдысты, фӕлӕ дӕр цыдис мӕ афтӕ комкоммӕ хӕст чи уыди кӕрӕдзи ныхмӕ тохы мӕ хӕстон фембӕлдтытӕ кӕрӕдзимӕ, уыдон цъус фӕсабырдӕр сты. Мы начинали процесс примирения в Дагомысе. Здесь состоялась первая встреча с участием президента России Бориса Николаевича Ельцина. Потом вас некоторые из вас помнят московский меморандум, тоже важный очень документ. Владикавказская встреча, встреча в Джаве. Ну и сейчас мы с вами встречаемся здесь в Боржоме. Я, может быть, так в общих фразах буду констатировать те впечатления, которые сложились у меня после сегодняшней встречи. Процесс примирения идет быстрыми темпами. Иногда народы наши нас даже опережают. Части наши. Дай Бог, что во всех конфликтах происходило именно так. Процесс возвращения. Вы помните, что мы нынешний год, 98-й, объявили годом возвращения беженцев. Естественно, мы не имели в виду, что в 98 году этот процесс закончится. Это последняя боржомская встреча приближает нас к окончательному урегулированию. Я не могу сказать, когда это подпишем окончательный документ, наверное, еще нужно время. Надо, чтобы люди убедились окончательно, что мы искренни в своих, так сказать, намерениях, в своих действиях. Пока все идет в этом плане, так сказать, именно планомерно, закономерно. И главное завоевание, в том числе главная характерная встреча нашей сегодняшней беседы, Юрий Алексеевич, наверное, может это подтвердить, является то, что мы верим друг другу. Сегодня еще раз мы во время беседы определили приоритетные направления по урегулированию конфликта. Этими направлениями, я считаю лично, политическое урегулирование проблемы и добровольное безопасное возвращение беженцев. А третий немаловажный фактор – это восстановление экономики Южной Осетии. В этом вопросе я бы сказал о том, что нам уже, видимо, достаточно пора переходить от заявлений, от других деклараций уже к последствиям действий. Нахас там, что махӕн уӕлӕстӕр ӕххуыс кодта, фӕлӕ хӕст цӕмӕ цӕуы, ӕмӕ тынг бирӕ фесӕфтам нӕ кӕстӕртӕй. Ам Нӕвӕц фыццӕгӕм азы куы ӕрбацыдысты, нӕ къӕсвӕстӕ ран тохтӕ фӕцыдис. Фӕлӕ йӕ раз хицауады хӕдзар раз стыр уыдис фӕйнӕг, мӕсӕлӕн бакодтой, сӕ нывтӕ чи амарди, уыдонӕн мӕсӕн куы бакастон, иуылдӕр иуӕй иннӕ рӕсугъддӕр лӕппумӕ уыдысты нӕ къӕсвӕстӕ. Ӕрсабыр кӕнын хъуыди хъуыддаг, цӕмӕй хӕс гыццыл фӕлӕууа. Уымӕн мӕ хӕс куы сӕм байдайӕд гыццыл адӕм ноджы фылдӕр сафынц. Стыр адӕм фылдӕр базар, фӕлӕ гыццыл адӕм мӕн ноджы бахӕн тыхджын хъуыды. Ӕмӕ чысылгай-чысылгай ӕрсабыр сты. Сабыр дӕр уымӕн сты, мидӕгӕй чи мидӕгӕй дӕр гыццыл цыдӕртӕ-цыдӕртӕ райдыдтам аразын. Цӕмӕй республикӕ кӕнӕ паддзахадӕй уый тыххӕй хъуамӕ конституци. Конституци нӕ конституци паддзахад нӕ ӕндӕрӕй. Мӕ нӕм ахӕмтӕ ницы уыди, уымӕн ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр тыхтӕ хицауад ӕвзӕрста, цӕмӕй адӕмы бахъахъхъӕдтаид ӕмӕ нӕ зӕхх дӕр уыдаид, уымӕн ӕмӕ хӕс сӕрӕй цыди дыууӕрдӕм. Хӕринаг дӕр ницуал баззад, ӕмӕ гуманитарная помощь ӕрбасти цыдӕртӕ. Адӕмӕн сӕ запастӕ фыццаг дыууӕ азы фесты иуылдӕр, кӕмӕ суыди иуылдӕр ӕмӕ афтӕ немецкий паёктӕ мӕн цыдӕртӕ хастой сӕ гуманитарная линия тедтай. Ӕмӕ мӕн бирӕ фарстатӕ уыди, куы лӕудтӕ хицауад уый тыххӕй. Уыдон уыдон правоохранительная система уыдон сабыр кӕнын хъуыди уырдыгӕй. Уыдон международное положение скӕсты кӕй кой кодтон меморандум, зӕдтӕ ус хъуыддагыл дӕр архайын хъуыди. Фӕлӕ мидӕгӕй дӕр республикӕйы кӕнын хъуыди. Ӕмӕ куыддӕриддӕр байдыдтон кусын, афтӕ ме ппӕт фыццаг хатт систон уымӕ дыууӕ боны фӕстӕ сарӕзтон конституционная комиссия. Мӕхӕдӕг йӕ къухдарӕг уыдтӕн афтӕмӕй. Цыдӕриддӕр нӕм хорз специалисттӕ уыдис, юристтӕ, уыдон тымбыл кодтон иуылдӕр. Мӕ сын загътон, давайте разработаем проект Конституции для нашей республики. Узаконим его. Цӕмӕй зӕгъӕм сӕгӕ республикӕ стӕм. Мӕ сарӕзта усы дыууӕ къуыримӕ сырӕзти уыцы комиссийӕн йӕ куыст, стӕй ныммыхуыр кодтам нӕ проект газеты иуылдӕр ме райста фыццаг конституци, мал уымӕй сет кодтам. Афтӕ ницуал загътаиккой, сӕхи республикӕ хонынц, фӕлӕ республикӕ не сты вӕййы. Стӕй фӕстӕ гыццыл чынджы дам цы дарӕс фӕллой хъӕуы, стыр чынджы дӕр дам уыйас хъӕуы иуылдӕр. Мӕ раз хицауад дӕ хицӕн паддзахадтӕй уӕддӕр хъуамӕ паддзахадӕн цыдӕриддӕр функциятӕ ис, уыдон иуылдӕр дӕхимӕ, уыдон хъуамӕ уыдон саразай. Гъемӕ бакодтам заслуженные званиетӕ, почетные грамоты, алыгъуызон цыдӕриддӕр хъуыди, цахӕм паддзахадӕн цыдӕриддӕр хъуыди, уыдӕттӕ иуылдӕр параллельно иуылдӕр фӕрсӕй-фӕрсмӕ уыдон арӕзтам. Адӕмӕн культурӕ куы нӕ уа, адӕмӕн ахуыргӕндтӕ куы нӕ уа, Адӕмӕн интеллигенци куы нӕ уа, уӕд ус адӕмӕн сомбон нӕй низӕй тыххӕй. Ӕмӕ уымӕн здӕхтон, мӕхӕдӕг ус хъуыддагыл лӕудыдтӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕрстон, что адӕммӕ ркӕсын хъӕуы иуылдӕр. Йӕ рӕстӕджы мидӕг афтӕ бакаст тыхджын ӕвзӕр уавӕрты уыдысты ӕмӕ нӕ националон театр чи у, уый иу бон дӕр йӕ куыст нӕ ныууагъта. Куыст нӕ ныууагъта, нӕ фӕлӕ-иу ацыдысты цыдӕрид уыди театралон смотртӕ. Уартӕ Завӕджыхъӕуы Уӕрӕсе кӕмдӕртӕ Воронежтӕ кӕдӕртӕ ӕвӕрдгӕ стӕрӕтӕ ӕрхастой хорздӕхтӕ, афтӕмӕй ӕрыздӕхтысты. Ну, гастролтӕ-иу куы уыдӕн, уӕд спонсортӕ баххуыс кодта, куыд нӕхӕдӕг уыдыстӕм тыхджын ӕвзӕр уавӕры. Иу хатт нӕ рухс ахицӕн кодтой бынтондӕр. Мӕ уӕд Чубайская хонынц, ай РАО С хицау уыди, РАО С электрическая система иуылдӕр мӕ ууыл бафтыдысты иуылдӕр. Мӕ хъуамӕ ныццомӕн баласта кӕнон, цӕмӕй нӕ ма хицӕн кӕной, мӕн рухс дӕттой иуылдӕр. Мӕм тыххӕй фыдӕй бахаудтӕн, дыууӕ къуыри фархадтон, цӕмӕй бахаудтаиккам иуылдӕр. Мӕ йӕм бацыдтӕн, мӕ загътон, зӕгъын, йӕхи аргъыл ын ӕй раттут. Махӕн ӕвӕй кодтой куыд фӕсайраг нӕ хицауад, афтӕ уже мӕ зӕгъын нӕ хъуыддаг у тыхджын ӕвзӕр. Мӕ фенын кодтон нӕ бюджеты, зӕгъын сӕм бауырныдтаид. Фыццагӕй дӕ уырныдта. Иностранный государство дам фӕсайраг дам уыдон куыд фидынц, мах дӕр даматӕ фидут. Зӕгъын, фыццаджыдӕр куырдиат нӕ ныффыстон. Дыккаджы та, зӕгъ, мӕн ӕркӕс нӕ хъуыддӕгтӕм. Мӕн фенын кодтон платежная ведомость президента и правительства. Ме мӕхастон йӕ къопийыл. Мӕн зӕгъ, мӕн хӕдон ӕрхӕсс. Мӕ зӕххӕм ӕрхтӕ ахӕметтӕ мыстӕ. Ӕмӕ афтӕ вы что там надо мной смеетесь, что ли? Зӕгъ, я не в таком возрасте, и потому я собирался к вам, чтобы за это, я говорю, это реальная картина. Стеза нӕдӕвӕрдӕ имӕ мӕн ахастон газеты мыхуыргонд уыди нӕ бюджет. Я бюджет дӕр иу тазы фӕстӕ райста. Мӕн банк дӕр дӕ куыста, мӕн бюджет дӕр дӕ уыди. Вообще же ницы уыди. Номедтӕмӕ же ницы уыди. Мӕ зӕгъ, мӕн маркас на бюджет, мӕ я на бюджет уыди 1 миллион долларов. 30 миллионов. Мӕ хаусы комендис ӕрмӕст куы сӕ курынц, уыцы хсан зӕгъын уыдон фог дӕр нӕ кӕны, афтӕ бюджет. Стега лакова рассага бамбӕрста ма куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ фӕдзырдта йӕ хӕдивӕгмӕ, афтӕ комиссия хъуамӕ уыдаид, афтӕ комиссия дам зӕгъ, чтобы по себестоимости иу сом дӕр дам сӕвӕлдай ма рацуд, афтӕ ӕмӕ дам сӕдзед кӕнӕд. Афтӕ тыхӕй уагътам газеты. Иу хатт та нахизӕн кодтой нӕ рухс, мӕнӕ ӕртӕ мӕйы мидӕг ам республикӕйы нӕвӕдзӕвдӕм азы иу киловатт рухс дӕр дӕм нӕ уыди. Мӕскуыйы цыдӕр хъуыддӕгты тыххӕй мӕ Саулохты Александр та мӕ хицауады хистӕр уыди. Мӕ къобор ацыдаин десяти бахъуыды кодтон десяти октябры фӕстӕмӕ билет ист уыди, афтӕ ма дам ратагъд кӕн. Нӕ рухс дам нын ахицӕн кодтой. Мӕ десяти октябрӕй 31 декабрмӕ ӕртӕ мӕйы хӕуын фӕбадтӕн, фӕархайдтон. Мӕ сӕргъуыдтӕн сӕ фылдӕр хиуӕдвӕццӕгӕн ресурс ис. Ӕртӕ хатты ныффыстон хицауадмӕ. Сӕмӕны гыццыл радтаиккой мӕн, рухс фӕстӕмӕ радтаиккой ӕртӕ мӕйы мидӕг. Ӕмӕ тыххӕй фыдӕй Ермак бафӕрсын байдау се ппӕты ӕхсызгондӕр дам дӕн суыди ацы 8 азы кусынӕй. Уӕд уыди ӕмӕ наконец дыууӕ ӕвдӕм декабры Немцов уыди зампредседателя правительства. Мӕ мӕ иу мӕртӕм бӕлӕстӕ Пастухов дӕр уым бадти, мӕ хӕлар уыди замминистр иностранных дел. Мӕ дам, дӕхи дам дын нӕ фӕхуыдтой, фӕлӕ дам ӕнхъӕлмӕ кӕсыс дӕр дам фӕзуыдзӕн нӕ хъуыддаг дам сӕулӕхисӕн Бадын гостиница Москвайы уазӕгдоны. Мӕхъӕлмӕ кӕсӕн хъас нӕ къӕмбун. Иу дӕс иуӕндӕс скуыссыди, уӕд афтӕ зӕгъын, ницы родимӕ мжургӕ уымӕн кӕнӕм. Иуӕндӕс ӕрӕгыл фӕдзырдта. Мафта радуйся, да, Людвиг Алексеевич, и передай, говорит, радость своим людям. Решили там вопрос, выделили, говорит, вам деньги для покрытия ваших расходов. Мӕ хаусы настроение раздӕхтӕн 22 число, хаусы хсатӕн радтой, мӕ сӕ чубан сӕ перевод кодтой. Мӕ 31 число уырдыгӕй ратахтӕн. Тынг стыр мит уыди, мӕ фӕндаг дӕр хгӕд уыди, мӕ вертолеты рарвыстой суазӕг хицауад. Мӕ нӕуӕг азы бон ӕрхӕццӕ дӕн ардӕм, ӕхсӕвы 10 сахаты рухс дӕр ссыгъди, мӕ нӕуӕг аз рухсимӕ арвыстой фыццаг хатт. Уыди ахӕм хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ мӕм ӕрбацыдысты афтӕ ОБСЕ адӕмтӕ, чидӕртӕ фӕсарӕнгтӕ, арӕх нӕм уыди уазджытӕ. Стӕм хатт нӕм ӕрбацыдысты иу фонмӕ ссӕдзӕй фылдӕр нӕхъӕн во главе с председателем ОБСЕ чидӕртӕ уыди. Мӕ иу нӕ агитаци кодтой. Зӕгъгӕ, дам, Уӕрӕсе кӕн, фӕлӕ, дам, кӕсы фехъал, дам, кӕндӕрмӕ, дам, не ворд рахӕссут, мах, дам, куыд зӕгъын, афтӕ, мӕ, дам, хуыздӕр уыдзӕни. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, стыр бузныг уӕ зондтӕн, уӕ хъуыддагӕн иуылдӕр. Мӕ сын дыууӕ строчкӕйы загътон: Хороша страна Болгария, Россия лучше всех. Нас Россия больше устраивает при всех наших обстоятельствах. Мӕ ма кӕс уыцы хъуыддагыл Уӕрӕс нӕ цалдӕр хатты фервӕзын кодта. Уӕрӕс куы нӕ уыдаид, уӕд абон чи зоны мах адӕм дӕр нӕ уаиккам. Ну, фесӕфтаиккам куыд адӕм, афтӕ. Уӕди дыууӕ случайы. Мӕ хӕусы дыууӕ хатты афтӕ фактически былы хаудтам, чи адӕм, куыд адӕм, афтӕмӕй. Мӕнӕм сӕ къух бадардтой ӕрмӕст уырыс, мӕ хӕудон фӕрсыстӕм адӕм дӕр. Фыццаг уыдис иумӕ тӕтӕр-монгол нӕ куы нӕ пырх кодтой Цӕгат Кавказы. Уӕд ма сӕ муртӕ баззади. Уыдон иуылдӕр фӕлыгъдысты ӕмӕ ма сӕхи бавӕрдтой мӕнӕ хӕхты цъыссыты. Уыцы хӕхтӕ мидӕг нӕ пырхытӕ сты. Алы комӕн хицӕнеттӕ иуылдӕр Куырттаты комы, Уӕлладжыры комы, уартӕ Дыгургомы, Туалгомы. Мӕ уым куы байзаг сты, мӕ дзы куы нал цыдысты кӕнӕ ӕндӕры, уӕд ацыдӕм дӕр райдыдтой хизын. Алантӕ рагӕй фӕстӕмӕ сты Хуссары, фӕлӕ сӕ фылдӕр хайад ралыгъди. Гъемӕ лӕгдӕст иуылдӕр ӕмӕ ӕртындӕсӕм ӕнусӕй суанг состӕ суанг ӕстдӕсӕм ӕнусы онг мах уыдыстӕм тыхджын, тыхджын тӕригъӕддаг уавӕры. Бинонты уыдысты дӕсгай сывӕллӕттӕ. Цасдӕр байзаг сты иуылдӕр. Хохы мидӕг ӕвсӕнттӕ сывӕллонӕн схъомыл саразын сӕмӕ сӕ гуыбынтӕ байзаг кӕны ӕрмӕстдӕр кӕрдзынӕй иуылдӕр. Уартӕ сис Нары комы. Ӕрмӕст Нары алыварс уыдис цыппӕрдӕс хъӕуы. Зӕрӕмӕг уым та иу ӕртӕ фунджысӕджӕй фылдӕр ссӕрджытӕ уыди. Мӕджых зӕххы муры ппындӕр нӕй, ӕрмӕстдӕр суанӕй хъуыддаг ӕмӕ цӕмӕйдӕр тафтӕ тыххӕй цӕхи сордысты, тынг ӕвзӕр уавӕры уыдыстӕм иуылдӕр. О, мӕ херын ӕстдӕсӕм ӕнусмӕ куы бахӕццӕ и хъуыддаг, уӕд Бынтон дӕ нымайгӕ дӕр ничи кодта. Гуырдзы сӕрыстыр махимӕ хӕстӕгдзинад кӕй уыди, Сослан Давид дӕр сӕ куы нӕ чындз куы уыд, иу 12-13 векты, уӕд афтӕ нӕ хастой алчидӕр Византийӕ дӕр ӕмӕ йӕ дӕмӕ мах ӕппындӕр ничиуал нымадта ӕстӕсӕм ӕнусы. Мӕсты Надӕмӕ хуыздӕр лӕгтӕ чидӕртӕ уыди ӕмӕ райдыдтой фыстой Уырысмӕ. Уырысӕн йеддӕмӕ ничи хъуамӕ баххуыс кодтаид уыцы хъуыддаджы. Ӕмӕ тыхджын ӕвзӕр уавӕры уыдыстӕм. Ноджы ма иу хабар. Куы нӕ бацырдтой уырдӕм хусӕг къуымтӕм, уӕд-иу ӕртӕ фондзыссӕдз, цыппар фондзыссӕдз минӕй фылдӕр уыдыстӕм. Адӕм тӕтӕ чи ма баззад, уыдонӕй. Тӕтӕр-монгол ма нӕ куы нӕ ныппырх кодтам, иу 2 миллионӕй фылдӕр сты ирӕттӕ, алантӕ. Мӕ хӕййасӕттӕ баззади. Мӕнӕн стӕсӕм азы цыдӕр низтӕ фӕзынди холератӕ. Мӕ ма хайппӕт диссаджы адӕмӕй. Ӕрмӕст на начало 1824 года хӕхбӕсты ма баззади ӕрмӕстдӕр 16 000 адӕймаджы цӕгатырдыгӕй фарс. Иннӕтӕ иуылдӕр хӕусы холератӕ ӕмӕ еттӕй низтӕ седысты. Мӕнӕн йӕ къух фӕдардта уырыс. Нӕ 1749 азӕй 1752 азмӕ стыр ацыдис делегацийӕ Санкт-Петербургмӕ. Иу фондз ӕвдесты алы бӕстӕй дӕр, алы комӕй дӕр уыдис, мӕнӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр мӕ фембӕлдыстон Уӕрӕсе паддзахыл ӕмӕ бадзырдтой, зӕгъгӕ, алцыппӕт дӕр уемӕ разы ӕрмӕстдӕр райсут, фервӕзын нӕ кӕнут. Мӕ Уӕрӕсмӕ кӕй ӕрбаиу Уӕрӕсмӕ ай тыххӕй айвӕрстысты ӕвышы 16 тысячи абон систы 600 тысячи фылдӕр. Дыккаг хъуыды та мӕнӕ бынтон ӕрӕджы хъуыддӕгтӕ. 2010 аз сисӕм ирӕт. Ерын адӕм ӕрбабырста хасы Саакашвили. Ерын Гуырдзыстонӕн дӕр паддзахад у. Америкӕ ныххуыс кодта хӕсӕнгарз ӕрцӕмӕди, ацыдӕртӕ фылдӕр уыди. Ӕмӕ ӕрмӕст нӕхӕдӕг нӕхи бар куы уыдаиккам, ӕрмӕст ӕххуысгӕнӕг нын куы уыдаид, уӕд абон Хуссар Ирыстон нӕ уаид. Уӕрӕс фӕлӕ кӕй рацыдысты, 58-я армия, ӕвсы рукъӕфсӕгыл медальон куы фӕзындысты кӕнӕ ӕндӕр ӕмӕ уыдон куы рбаисты нӕ хъӕбатыр лӕппутимӕ иумӕ, дыууӕ иумӕ, уыдон фӕрсӕ фӕцӕрдтой ардыгӕй Саакашвилийы. Уый размӕ ма куы фарстой ахӕм журналисттӕ, назови там самый памятный день в твоей жизни. Уӕд-иу алхатт дӕр загътон 9 мая 1973 года. Евӕд мӕ хъӕппӕрисӕй мӕ райгуырӕн Хъӕбзары, мӕ хъӕппӕрисӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр мӕм бынтон кадавар уыди, афтӕмӕй та стыр цыртдзӕвӕн сарӕзтам. Фӕлӕ 26 август ацы хъуыддаг куы рцыди, йӕ фӕстӕмӕ та дзурын самый памятный день в моей жизни, самый радостный, хӕусы 26 августа, когда мы наконец Россия признала нашу независимость. Это великое историческое событие для нашего народа. Ӕд фыццагӕм аз, дыккагӕм аз адӕм Цхинвалы куы байстой хевӕд. Ӕмӕ бацыдысты сӕ суанонтимӕ, еттимӕ, афтӕмӕй рацыдысты ӕмӕ ед кодтой. Амыдта мӕ рахизӕн, нӕ уыди ӕртӕ фаллаг фарс Куыстмӕ куы цыдтӕн, институтмӕ дӕр хъусгӕ кодтон ауылты. Йемӕ, дам, иу ран иу йӕ суанонимӕ иу чидӕр лӕууы. Ӕмӕ лӕппутӕ уыдысты, мӕсты кодтой, фӕлӕ сын ницы уыди кӕнӕ ӕндӕрӕй. Мӕ гыццыл лӕппу чи уыди, бацыди хӕдзарӕй ӕмӕ гӕды ӕрцахста. Гӕды систа мӕ куыдзыл баппӕрста комкоммӕ. Мӕ куыдз мӕ гӕдыл кӕрӕдзийыл сест иуылдӕр мӕ хӕды мидӕг кӕрӕдзи мидӕг фесты ӕмӕ хасыдӕг чи уый автомат аппӕрста, афтӕмӕй ме мбалыгъди ме раскъӕфта. Афтӕмӕй та ай уый дын иу цӕвиттон ӕрмӕст. Ма адӕм иууылдӕр ахӕм рӕстӕджы куы вӕййынц, уӕд баивӕнц, сӕ тыхтӕ, сӕ хъарутӕм дӕгӕйттӕ ноджы бафтын байдауынц. Мӕ ӕз алыхатт дӕр зӕгъын, махӕн ис ӕгай хъайтардзинад нӕ тугы мидӕг и, ӕмӕ тынг зынаргъ не слӕууыди. Бирӕ рӕзгӕ хайтмардзӕ лӕппутӕ фесӕфтам, фӕлӕ уыдон куы нӕ уыдаиккой, афтӕ фидар куы нӕ фӕлӕууыдаиккам нӕхӕдӕг дӕр, уӕд нын, ӕвӕццӕгӕн, абон нӕ хъуыддаг нӕ уыдаид. Абон тыхджын хъӕуы, уый дӕр, уый хъуамӕ нӕхимӕ баззайа. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ рӕстӕджытӕ раивтой, мӕ ахуырырдӕм ноджы усырдӕм дӕр тынг рӕвдзыстӕм, мӕ хусырдӕм дӕр ноджы нӕ хъус ноджы фылдӕр хъуамӕ адарӕм. Так что нӕ фӕсивӕн кад ӕмӕ ӕгъдау. Ӕппӕты фылдӕр мӕ фӕнды раппӕлын уымӕй дӕр, мӕ мӕ сыхы капеччытӕ бафтыди, тыххӕй фӕдӕйты, уыдон ӕппӕт фылдӕр арвыстам хлебокомбинатмӕ. Мӕ хӕусы взӕрдугтӕ фесты, взӕрдугтӕ фесты, фӕлӕ кӕрдзынӕй цух надӕмы никуы ныууагътам. Мӕнӕ ӕввахс хъӕутӕ чи уыдысты, гуырдзиаг хъӕутӕ, Хӕудони чердӕмдӕрты уӕддӕр бахастой мешокгӕйттӕ, ахуырдӕг ссыдтӕ. Мӕ сӕ ӕртӕ хатты зынаргъдӕр сӕхицӕн уӕй кодтой, уым сӕхимӕ, сӕхимӕ уӕй кодтой. Махӕн адӕмы хъуыддагмӕ чи уыдысты лӕгӕттӕ, адӕмы уымӕ кастыстӕм. Мӕнӕн ахӕм ӕвзӕр дугтӕ уыди, фӕлӕ нӕм мӕгуыр курӕг никуы ничи фӕзынди бынаты тедта иуылдӕр. Мӕ ма ноджы иу хъуыддаг уыдис ахӕм, мӕнӕ нӕ фарсмӕ цы гуырдзиаг хъӕутӕ уыдысты, хӕдон нӕ хо ныцъцъист кодтой, хӕдон ныссӕзмӕстой бӕстӕ иуылдӕр. Мӕ уыдон уыдысты махӕй ноджы ӕвзӕрдӕр уавӕр сӕхӕдӕг. Мӕ иу хатт навӕд фарастам азавӕди. Ӕмӕ ныффыстой Дицы хъӕуис, мӕнӕрдыгӕй косӕй гыццыл иу 9 километры куыддӕр уырдыгӕй. Мӕ уыдон ныффыстой стыр фыстӕг письмо гуырдзиаг ӕвзагыл. Мӕ уыдис 260 подписы. Мӕ фыстой дыууӕ адресыл. Шеварднадземӕ, президенту Грузии Шеварднадзе и президенту Южной Осетии Чибирову. Ӕмӕ лӕгъстӕ кодтой афтӕ, ацы Гуры, Гурмӕ хаудта уыцы хъӕу, мадам нӕ стигъын чиуылдӕр хъыгдам нӕ дарынц, налогтӕ дам сисынц, уый исы, фӕлӕ дам нӕдӕр хъуыды кӕнджытӕ, нӕ дам рухсдӕттынц, нӕ дам дам кӕрдзын вӕйгӕ дӕр дам ӕндӕр иуылдӕр тедта. Мӕ Шеварднадземӕ куырдтой, зӕгъгӕ, сӕ нӕ ныхмӕ ма рацу, мӕнӕй та куырдтой, сӕ айс ма дам нӕ дӕхимӕ. Дӕхимӕ дам нӕ айс, мӕ дам мах дӕр Хуссар Ирыстонмӕ хъӕуӕм, айгъуызӕн диссаг никуы ӕрцыди. Ӕз ма стӕй хъуыды кӕнын, науӕд фӕндзӕм азы Иу сом дӕр нӕм нӕ уыди, цы бафыстаин ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ йедтӕн иуылдӕр. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ныццыдтӕн, мӕ уыдон-иу райстой цыдӕр транштӕ сӕ хуыдтой Мӕскуыйӕ. Алы республикӕ ӕрвыстой ӕхцатӕ ӕмӕ сӕ распорядок кодта иуылдӕр. Мӕ мӕгуыр Ӕхсарбегӕн куы бамбарын кодтон Галазовӕн, зӕгъын, афтӕ-афтӕ у мӕ хъуыддагмӕ цы бакӕнон, уӕд адӕм цадӕй мӕлынчмӕ. Мӕн нӕ хъӕдын фӕзмидӕг дыууӕ хатты радта, дыууӕ траншы. Ӕмӕ нӕуӕг азмӕ кӕмдӕр дыууӕ хатты мӕ хъӕбыс ӕрмӕст бафтон, афтӕ гыццыл цыдӕр капеччытӕ радтон адӕмӕн, ӕндӕр зед нӕ уыди. Йӕ райдианы та дын куы зӕгъын, йӕ райдианы та бынтон ӕвзӕр уыди. Банк нӕ куыста. Банкы бӕсты исты куы бахастай, уӕд цыма голлагӕн йӕ бын хуынкъ уыди, йӕ быныл нӕ уыди, хӕйгъуызӕн уыди, ахаудта, имӕджы фӕстӕмӕ ницы рахастай бынтондӕр. Махӕм авари уыди, сӕ фыццаг азты куыдтӕн йӕ ӕмӕ-иу хаййонг бакодтам, ӕмӕ-иу заводтӕ ӕмӕ фабрикӕтӕй цы налогтӕ ӕмбӕлди, уыдон-иу къухӕй райстам ӕнӕ банкӕй. Мӕ сӕ хӕусы хцатӕ сте мыстӕ лӕвӕрдтам афтӕмӕй. Мӕ-иу дыууӕ азы нӕ бахъуыдис, ӕмӕ ӕвсы банк скуыстаид. Москвамӕ ныццыдыстӕм Герашенкомӕ Эдимӕ иумӕ Головозов ма кодта Эдимӕ. Мӕхи дӕр дам хъуыддагимӕ дам ами маша. Мӕ тыххӕй фыдӕй ӕххуыс та мын йӕ мӕ фарсмӕ лӕууыди Зассеты Феликс. Мӕ хай фӕрсы сырӕзти фыццаг банк куы бакодтам ирӕт. Ӕмӕ банк куы райдыдта кусын, банк куы райдыдта кусын, адӕм бюджет дӕр фӕзынди. Ӕмӕ афтӕ гыццылгай-гыццылгай, афтӕ чысылгай-чысылгай мӕ 8 азы кӕронмӕ куы бахӕццӕ и, уӕд мӕ уыцы мӕ зӕрдӕ цъус сабырдӕр уыди. Цыдтӕн ӕддӕмӕ, фӕлӕ Паддзахад чи уыди, уый йӕ къӕхтыл слӕууыди уӕдмӕ. Уыдис иу ассоциация Северный Кавказ социально-экономического развития ерын кусы. Меня царствуй мӕджы шагай Уӕрӕсе Федерацимӕ се хъӕуды Северный Кавказы се уыдис республикӕтӕ ӕмӕ областтӕ уыдонӕм хъӕудысты. Мӕ мах нӕ махӕм нӕ хъӕудыстӕм Крым дӕр йӕ хицӕн паддзахад Абхазия теттӕмӕ. Мӕ мивхат Галазов мын афтӕ мӕгуыр. А уыдӕм, дам, сӕм Краснодар, дам, Дженимӕ, дам, давай поедем вместе, может, говорит, нас примут ассоциированными членами. Ну, мӕ иумӕ атахтыстӕм уырдӕм Краснодармӕ. Ӕмӕ фыццаг баныхас кодтой, давай ашы заседание алдам, ашы мбырды алдам Абхазия ӕрӕссӕм, мӕ иннӕ хатт куы фӕтӕдам Хуссар Ирыстоны. Мӕ саив чидӕр йӕ хъуыды кӕны, сӕгӕпп кодта, сӕхи Краснодары хистӕр Егоров уыди. Ай, сымадам ӕргъӕвӕм Юг-Осетияйы дӕр уыдон дӕр дам ерын райсӕм. Мӕнӕ хӕм райстой ассоциированный членами Северный Кавказ. Ӕмӕ куы нӕ райстой дыккаг заседание та уже уыди Адыгейы Майкопы. Мӕ ныццыдтӕн мӕ делегация иумӕ мӕ куы ныццыдтӕн ӕдмӕ официальный бланктӕ сын уыди. Мӕ сӕрӕн уӕдты уылдӕр читаджы уылдӕр мӕ фӕсте Республика Южная Осетия. Стекӕм бадтыстӕм, ӕвсандӕр нӕ размӕ Республика Южная Осетия, бланкыл дӕр комкоммӕ фыст Южная Осетия. Мӕ машинӕн кӕрон нал дизайн. Первое официальное признание фактически, что мы являемся республикой. Ректорӕй мӕ равзӕрстой стай фарастӕм азы. Мӕ ректорӕй равзӕрстой. Фыццаг декан уыдтӕн, стӕй та ректорӕй. Мӕнӕ ректорӕй куы равзӕрста, тӕрхон кодтон, что абонӕн нӕм нӕ сомбон куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй афтӕ нал уыдзӕни, фӕивдзӕни бӕстӕты иуылдӕр. Ӕмӕ зӕгъын, уже хъуыды кодтон, что кӕмдӕр рахицӕн уыдзыстӕм. Мӕ афтид педагогон институт иу государствӕн фаг нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фарста дӕр сӕвӕрдтон сӕбӕй нӕ институт, пединститут уа цы университет кӕнӕм. Мӕ университет куы адджы бакӕндзынӕ медицинский факультет дӕр, инженерный дӕр, алцыппӕт дӕр. Мӕ педагогический куы та педагогон кадртӕ мӕ ницы уадзыс. Мӕ хӕус хъуыддаг дӕр нысан кодта ууыл, что уже ӕмбӕрстон, что сомбон Ирыстонӕн йӕ фӕндаг бынтон ӕндӕр фӕндӕгтыл сӕвджени суй. Аст азы мидӕг фӕкусай, вӕтчы гыццыл кӕндӕр сӕррадигӕ дӕр лӕг фӕкӕнджи фыццаг хатт куы суай фӕндагыл, фыццаг хуымгӕнӕг, уым вӕййын пайда алкӕмӕн дӕр, цыдӕриддӕр иуылдӕр. Фӕлӕ нӕ иумиаг хъуыддаг чи уыди, сӕмӕ тырныдтам, уым рӕдыд не ссарӕзтам мӕ сӕмӕ тарстӕн фылдӕры зӕгъын ацы республикӕ кӕмӕ нӕ вӕндыдтӕн, уый тыххӕй зӕгъын куы нӕ фӕтӕхон ӕмӕ дзы куы ницы рауайа нӕ куыстӕй, нӕ хъуыддагӕй, мӕ куы нӕ сырӕза. Мӕ сӕмӕй тарстӕн, уый нӕ баййӕфтон. Асаст азы мидӕг фактон ӕгъдауӕй Республика Южная Осетия уымӕн бындурӕвӕрд ӕрцыди ӕмӕ йӕ сырӕзти нӕ паддзахад. Мӕ уымӕн бирӕ нысаниуӕг уыди. 2000 ӕстӕм азы фӕалхызтӕм Гуырдзыстоныл кӕнӕ дӕр мам республикӕ куы нӕ уыдаид, уӕд Уӕрӕс кӕй спризнавать кодтаид. Так что Уӕрӕс саламӕ басты 2008 год мадон уже бындур уыди, кӕм ӕрӕвӕры республикӕйӕн бындур, кӕимӕ ӕрфыстой сӕ къух, кого надо было признавать.